Yesu tsun ai gaw, nanhte shada da mara raw hkat nga mu, nga tsun ai. Na nhpu nna wa hpe nang mara n lu raw ya yang, laga masha ni kadai hpe rai tim nang mara n lu raw ya yang, nang mungkan ga ntsa gyit da mada mahkra, Karai Kasang mung anhte mara hpe n raw ya ai da, htaw sumsing lamu hta gyit tawn da ai da. Dai majaw, dai ni anhte masha wa hpe shut ai nga yang, lawan wan pawng, lawan wan tawngban ga, lawan wan hpyi nem ga, dai hku galaw lam gaw Karai Kasang grai ra sharawng awng ai lam re ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat 5 hta masha wa awng dang yang, ta hpawk dum nna, kabu lawm chye na grai ahkyak ai. Dai ni nkau mi manang wa lu su nga mu nga mai yang, nkau mi grai n chye ni nga i? Grai grai n yu ra lu, dai ni me hpa chye awng dang na lu, ya lahkawng masum ya nga jang, ma hkrat na ra, nga n kam ai. Shanhte na sat lawat hpe yu le awng dang na zawn rai nga ni, grai tsun ai i? Shi dai hku tsun nga ding yang, htaw ra wa gaw lu shai lu su maw wa mi, tawng bing kaw na, singke singke kaw na bai, mu daw pwi naw ga goi e, Prado, Land Cruiser, nbungli nga jang kai, mau she mau shi hpang jahtum e gaw manang wa lu su nga mu nga mai hpe yu na, n pyaw n ngawn na yup ra ntsa kaleng mahka nga na se chyu tui chyu de si ma wa ra. Dai majaw dai ni tinang a asak hkrun lam hta manang wa lu yang, kabu lawm u. Nang manang wa lu ai shaloi nang kabu lawm yang, lani mi nang lu wa shaloi manang wa mung bai kabu lawm na re. Dai majaw tinang a asak hkrun lam hta kaja wa i manang wa awng dang ai hpe mu yang kabu lawm na grai ahkyak ai. Nang manang wa kaw kabu lawm jang, masha law law mung nang hpe kabu lawm na re, Karai Kasang magrau nna kabu shangun na re ai. Anhte Chyum laika kaw e, Dawi hte Shawlu hkawhkam gaw majan kaw na wa shaloi, mung shawa masha ni law law daw wa daw tsa gaw dum bu shup sheng dum nna i hkap tau la, majan dang ai re nga yang hkap tau ai re nga le. Shaloi gaw mung shawa ni a nsen hpa baw byin wa ta ngu shaloi gaw, Shawlu sat ai gaw hkying hkying, Dawi sat ai gaw mun mun sen sen nga bai. Shaloi gaw, Shawlu gaw shi a kahkri Dawi hpe grai n yu ra wa, grai n kam yu wa, shi hpe shagrau na hta Dawi hpe grau shagrau wa, shaloi gaw, shi a kahkri Dawi hpe hkan sat, manghkang hkan tam, aje bat hkan galaw, dai hku byin mat wa ai. Hpang jahtum e dai hku hkan galaw, hkan galaw yang, Dawi hkawhkam chyawm e hkawhkam byin mat wa ai. Shi a katsa dingla gaw, si n tsau hpe si mat wa ra. Shi n kabu lawm ai, shi mungkan ntsa hta tinang a kahkri ni hpe hkan sat ai nampat langai gaw, dai Shawlu hkawhkam wa rai nga ai. Shi a kahkri lu dai, shi a kasha hpe la tawn da ai, rai nga ai, shi a kahkri hpe dai hku zawn hkan galaw ai. Laban na shan tsa ni dai hku na tsawm sha, pring yam kanawn nna shi a kahkri hpe rai wunji chuk shara hta tawn da ai, hpyen jaw bu, ningbaw hta tawn da nna, tsit uzi chuk hta tawn da nna, he nga yu. Shan tsa ni, Israela amyu sha ni hpe woi awn ai lam hta grai hkrak ai ningbaw ningla hkawhkam byin wa na rai nga. Rai timung, shakawn ra hta, kabu lawm na hta, n kabu lawm ai hkan sat ai, hpang jahtum ai shi sha sum mat ai. Dai majaw, dai ni manang wa awng dang wa yang, lahpawk dum ga, kabu lawm ga, pyaw lawm ga, ndai lam gaw grai ahkyak ai. Manang wa hpe manawn masham ai lam gaw, tinang na hkum tinang manawn la re ai. Ga shagawp laika hta tsun ai, manang wa hpe ntsin ru bun ai wa gaw, tinang ru bun ai hkrum na re, nga tsun ai. Nang hpa baw galaw ai, dai ni nang galaw ai lam gaw nang bai dan la na re. Dai majaw, tinang a asak hkrun lam hta kaja wa manang wa kabu ai, anhte kabu na asak hkrun lam, asak hkrun na grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw re ai. Nambat 6 hta alu jaw ai lam hta n mai lahpawt ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hkam la lu ai. Karai Kasang na re ai majaw, Karai Kasang hpe bai anhte chye nhtang jaw na grai ahkyak ai. Ya nkau hpung masha ni, lauban ni nga ai. Nawku jawng gaw gap alu ra jang, lit gun bang na sa hta la ra ai. Nkau mi kaw gaw, ke, nawku jawng gaw gap alu, nawku jawng namdum gaw gap alu, nawku jawng hpung wa kaw na hkawhkan gaw gap alu nga nna lit e sa gun bang na hpyi la ra. Dai hku na alit gun bang na sa hpyi yang gaw, dai gaw shi jaw ai gaw alu n rai sai, karum gumhpraw she rai sai. Dai ni Karai Kasang a bungli hta shang lawm na matu nang hpe lit she sa gun jaw hkra hkra hpyi la ra yang, nang mung Karai Kasang kaw nna grai hpyi la yak na re lu. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta alu hte seng wa jang, anhte lahpawt ai myit hte n mai jaw ai, manang wa jaw shangun ai majaw n mai jaw shangun ai i. A ning pyi rai lu, ba mi rai lu, hkau mi rai alu nga nna jaw yang, anhte a matu shaman ai chyeju n byin ai. Dai majaw, tinang na myit da ai hte maren, anhte sak jaw ai gaw shaman chyeju byin ai, ra ahkyak nga ai, sasana magam hta jai lang ai lam gaw, shaman ai chyeju mung byin nga ai. Dai ni hkang ni a asak hkrun lam, hkang ni a lam hpe yu ai shaloi, hkang ni gaw shanhte mungdaw grai matsan ai i. Shanhte mungdaw gaw kawlik pa n nga ai, ya chyawm e kawlik langai nga ai, Hakha kaw ya hte sha, dakasu madang de shalun sai, university madang shalun sai, shawng de nga jang, rai college wa nga hpa nga ai, nbungli gwi ma nga ai. Rai timung, hkang ni gaw Karai Kasang de grai man ai, Karai Kasang de grai hkawm sa. Alu hte seng wa jang, lahkawng nang galoi myit ai, na hka matsin tsa bu, maji ai mung hkang ni ram maji ai, nga, dik hkra maji ai. Sat seng hkan ni magawn n dung hkawm ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni gaw, kachyi mi lu wa jang, sat seng kaba dung sha, gumhpraw a ya pa ya jai, n rai. Anum shalaw, Kachin chanta chau la macha nga le i, jahkring sha lu na wung pai mat mat, i hku wan tsun mat mat. Anhte Jinghpaw ni gaw, lungseng maw, lungseng nhkun lu ai, ja nhkun lu ai, payin maw lu ai, mai sak mai lung kade she nga ai. Rai timung, Karai Kasang hte man ai masha grai shau ai. Kaja wa tsun, Karai Kasang hte man wa masha hpe yang bai tsun. Dai hku re majaw, dai ni anhte chyeju n hkam na dagam ai re ngu mu ai. Hkang ni gaw hpa nga rai tim, dai ni hkang ni lu su nga mu nga mai ni hkrai law, dai ni anhte Jinghpaw ni hkang ni lu su nga mai, nga mu nga mai, tsalam shadang kadai grau law na shadu ai, hkang ni grau law ai. Hkang ni grai lu gaw, hkang ni mungdan shara shagu hta Karai Kasang sa shapyen kau sai, grai lu ai. Sha kai manu mana lu su ai hkang ni, nang mungkan kaw na akawngsung dakasu university hkan sa yu na, hkang ni tep rap hpring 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 re, manu mana lu mat wa. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta hkang ni a kasi hpe yu la ra i, gade maji timung, alu hte seng wa jang galoi n maji ai. Karai Kasang na re majaw, Karai Kasang hpe bai jaw ai. Aw, anu wa ni ntsa hta Karai Kasang ndai ram mai kaja ai. Anu wa ni hku nna mung Karai Kasang hpe bai jaw ra ngu myit hte jaw ai. Shaloi Karai Kasang gaw shanhte a asak hkrun lam hpe grau nna shagrau sharawt wa ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang shagrau sharawt ai hkam mayu jang, Karai Kasang hte man ra ai, Karai Kasang hte hkawm sa lam galoi mu jaw nga ra ai, myi grip myi byi anhte n mai shai ai, alu hte seng wa jang, myu tse hte seng wa jang, Karai Kasang hpe anhte ni bai jaw chye ra ai ni byin ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat sanit hta, anhte shaman chyeju hkam la na matu lapai na n mai nga ai. Ya Abraham hpe Karai Kasang gaw Ura mare kaw na shaga shapraw ai da. Ura mare ngu ai gaw grai tsi ga mare re ai, hpaga yungga, i, manu mana hkrak ai, mu ga ga sau grai kaja da. Hpa sha hkai tim grai mai ai da lu, gumgyin yin de de law si jaw. Chyinghkrang nga ni, tum langai mi gat jang hpun ngu masha ram ram law galu, manu mana nga pyaw ai masha grai htat ai tsi ga dai ni nang gaw, sharu ai le i, Mandalay, Yangon, Myitkyina zawn e re na re ngu shadu ai, grai pyaw grai tsi ga ai. Hpaga la ni nlet nhprang lai wa, manam ni grai wa shang ai mare re. Karai Kasang gaw Abraham hpe i shaga shapraw ai. Abraham, dai Ura mare na pru u, Karai Kasang na promise land u, Karai Kasang na ga sadi nga ai lamu ga e. Abraham gaw, kadai n kam ya Karai Kasang nang mung mana mana nga. Ura mare gaw dai ram ram pyaw si nga yang wa me, dan nga gaw nga n tsun ai. N kam ai law na lapai na shi n nga, mai sa. Karai Kasang sa shangun de shi sa ai. Karai Kasang a ga madat ai. Dai ahkying aten hta da, ya na hku rang, shamying pyi n ma da, garai garai law ai da lu, masha langai mi gara langai hte n kamsham nga taw, grai law ai. Shi Abraham gaw, tara maigan ni a man, masha ni a man hta kasi kaja grai kaja ai. Shaloi shi hpe masha ni grai myit shang sha wa, Abraham hpe san ai. Abraham, nang gara Karai Kasang hpe kamsham ai rai, ngu san ai shaloi, Abraham gaw, mungkan ting hpe hpan da ai Karai Kasang, Yehowa hpe kamsham ai, asak hkrung ai Karai Kasang hpe kamsham ai, nga na htai ya ai. Dai ni anhte asak hkrun lam, masha wa anhte hpe yu nna, myit shang sha wa na, anhte kam ai Karai Kasang hpe kamsham mayu wa hkra anhte nga na grai ahkyak ai. Abraham gaw Karai Kasang a ga madat ai majaw, shi hpe shaman chyeju ya ai. Na amyu hpe ngai panglai na zaibru zawn shadaw jahtam na, na amyu hpe lamu ntsa na shagan zawn shadaw jahtam na, Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Israela amyu masha ni a kaji kawa byin wa ai. Dai ni, dai hta n-ga na dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hpung masha ni a matu, makam masham a kaji kawa byin wa ai. Abraham hpe Karai Kasang grai shaman ya i, manu mana ngwi pyaw ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Shi mung, dai ten shaman chyeju re n lu shang grai jam jau ai rai nga, Karai Kasang ga madat ai i, lam hkrai hkawm, lam hkrai hkawm, Sara a prat mu, Abraham a hpang ayau nang na si mat wa, lup wa pyi n lu ai, lamu ga mari na lup ra. Karai Kasang a ga madat ai, madu wa ga hpe madat ai, dai ni, anum ngu ai ni gaw, madu wa ni a ga madat ra ai, madu wa ni up hkan up hkan ra ai. Sara hpe yu la u. Sara gaw si wa ten du hkra, kundung hku a baw rai nga ai madu wa ni a ga madat ai. Madu wa ni a baw gaw Karai Kasang, Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw, anhte dum nta na madu wa gaw Karai Kasang a hkaw ahkang hte, kundung hku na u tsi u sawng ai, dinghku a kawa re ngu ai hpe anhte dum let, kaja wa na madu wa ni ga hpe madat mara ra ai. Mungga de bung pre ai ga hpe galoi mung n shut ai sha madat ga, sa ra asak hkrun lam hpe yu la ga i. Hpang sharum e si wa ten hta pyi naw lamu ga n lu ai i. Dai zawn rai timung, Karai Kasang ga madat ai gaw, shi a shu mashi shu masha Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai ni anhte a kashu kasha bran latsa du hkra Karai Kasang shaman chyeju hkam la mayu yang, Karai Kasang ga madat na grai ahkyak ai. Yawsep a asak hkrun lam hpe bai yu ai shaloi, Yawsep gaw kaji ai ahkying aten kaw nna dut sha hkrum ai wa rai nga ai. Rai timung, shi gaw Karai Kasang ga grai madat ai ngu hpe mu lu ai. Shi gaw Egutu mung hta mayam hku na dut sha kau hkrum ai, rai timung, shi gaw Karai Kasang hte grai man ai. Karai Kasang hte hkawm sa majaw, Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw yang, grai kangka ai, dai majaw Puti-hpa nta hta nga ai. Dai kaw na, ki, tsaw ni lang, manu mana kun nung hku na, gun hting hku na shi nga rai nga. Puti-hpa gaw hkum ra u ga le n rai, manu mana hkawhkam ni nga yang gaw n ra u gaw n rai, manu mana kyin na rai nga, rai yang gaw Yawsep hpe sha tawn da na hku rai nga. Yawsep mung grai tsawm ai da lu, manu mana gawm shingyen tsawm ai nga tsun ai. Rai yang gaw, ndai Puti-hpa jan wa gaw shani shagu shi hpe sa myu soi ai da, shi hpe sa hkwi da lu, shani shagu shi hte yup na matu, lingmi mi ya ne, lahkawng ya ha ne, masum ya sha ne, shani shagu Puti-hpa hkawm mat wa jan, na wa jang gaw hkai n rai, hkum sai shan ra marit wa jang gaw, Yawsep hpe sha mu, Yawsep bai tsawm jang gaw, Yawsep e, yaw yaw e, ngai hte yup ga le, e nga. Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit ai majaw, n yup ai rai nga. Anhte shabrang ni gaw n loi lu, anhte shabrang ni gaw. Dai zawn mi hkum tsun, hkawhkam nung ngu dik hkra tsawm na rai nga ai rai. Ki, hkawhkam nung ngu majoi magoi n lu tai law, manu mana tsawm myi she tu gala, a san ai hkra tsawm na rai nga ai. Anhte ya na shabrang ni me gaw magyi garam dan ai pyi n mai mu gaw, sagu a rai nga. Lam mana Puti-hpa jan zawn ni she saw yang, manya she mai law ngai pyi sagu daw gai na sang me nga na she gawk de n woi bang maw na i? Rai tim Yawsep gaw dai hku n tsun ai i? Karai Kasang hpe hkrit ai, shi n gwi galaw ai. Shi gaw yung ai i, palawng gang chye raw kabai kau dan na hpang wa, shana de wa yang, Puti-hpa du wa yang, ke na mayam la wa di, nye ngai hpe roi maw ai. Dai majaw, nye hkungdit jahkrat kau, abye dagup kau dat na shi palawng gang chye ra nang yu. Hkungdit jahkrat kau gaw n lawm ai, dai wa sha bang la ga. Dai hku hkap madun ai, tim shi hpe htawng jahkrat kau ai. Htawng jahkrat kau timung, shi n yawn ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai. Dai majaw, htawng kaw rawng timung, htawng mu byin mat wa ai. Hpang jahtum hta, Egutu mung hta e, wunji hkyuk byin wa ai, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw shi hpe jai lang ai. Shi a marang e Israela amyu masha ni shaman chyeju byin wa ai, myi man pa wa ai. Dai ni Yawsep a asak hkrun lam hpe yu la ga. Yawsep mung jam jau ai lam law law hkrum lai wa ai. Dai ni nang jam jau gade hkrum yang hkrum u ga. Hkrum ai hte, hkrum ai made nang awng dang ai lam bai lu la na re. Hkrum magang, shaman chyeju nga magang re, ngu hpe anhte dum na grai ahkyak ai. Nkau mi gaw, jam jau jam hkaw hkrum yang, Karai Kasang hpe mara shagun ai ni nga ai. Karai Kasang akyu hpyi yang pyi, Karai Kasang e, ngai hpe jam jau jam hkaw hkum jahkrum law, yan kau ya rit law, sumpraw sinna, tsan gang ai zawn, Yesu a mying ningsang hte nang wa yan seng kau ya rit da, aga hkyau dik ai. Karai Kasang hpe wa Yesu mying ningsang lang na naw, shaden kau na hku rai nga i? Karai Kasang gaw Yesu mying ningsang lang jang gaw, Karai Kasang shi nan rai nga ai hpe dum ra ai, nkau ai dan nga, anhte hpe agung alau kaw na tsan shagang kau ya rit nga na tsun jang gaw, anhte hpe shaman chyeju hte tsan kau ya rit nga na tsun ai hte bung ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw mayu ai shaloi, anhte hpe myen hku tsun ga yang, pung twi e, i, dai hku rai nga, dibu hpe galaw zawn, sama ai zawn pung twi e le i, dibu langai byin wa na matu ngu ga ai rai, kabye ang jang kabye na ai rai, wan kaw ju ang jang ju na rai nga, shanghkawp langai byin wa na matu, nhtu langai byin wa na matu gaw, adup ang jang adup na, hka tsing ang jang tsing na, wan nat ang jang nat na, shu shu nga mu ju hkrup ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung Karai Kasang shaman chyeju jaw mayu shaloi pung twi ai. Yawsep hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw mayu shaloi Karai Kasang shi hpe pung twi ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte asak hkrun lam mung Yawsep hpe kasi kaja yu la na asak hkrung ga. Yawsep a prat hta shi, shanhte prat hta Chyum laika n nga ai. Chyum laika ngu ai gaw Mawshe a prat hta she nga wa i, jep ai tara kanu shi prat kaw na nga wa re. Yawsep a prat hta Chyum laika n nga shi ai kaw na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Hpa majaw Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa ta ngu ai shaloi, Yawsep a kaji ke, Abraham kamsham ai Karai Kasang hpe shi lu la ai. Yawsep a kaji dwi, Isak kamsham ai Karai Kasang hpe shi lu la ai. Yawsep a kawa kamsham ai Karai Kasang hpe shi lu la ai. Dai majaw dai ni, shi a prat hta dai zawn n hten za re ai, dai ni tinang kasha ni hpe Karai Kasang a lam hte atsawm agawm shachyen ya ga, rai yang na, kashu mashi shu masha prat, jaw prat latsa du hkra n hten za ai, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman ai chyeju lu la na re, ngu na n-gun jaw mayu re. Dai majaw, ya sara htawt mat wa ai mungga kaw na atu hkyung tsun mat na re ai. Nambat langai hta tinang hkumhkrang maza n byin hkra tinang asak hkrung na grai ahkyak ai. Maza ngu gaw, shara shut di nna, taw taw nga jang, maza byin wa ai, shara shut ai, shara gaw anhte n mai nga ai, tinang na shara gara kaw re, Karai Kasang tinang hpe gara kaw chye lang ai, ngu hpe anhte ni chye na grai ahkyak ai. Dai majaw, kaning re, magam bungli mi galaw law shawng lam matu myit ga, masha wa hpe myit dik shangun ai ni anhte tai ga, tinang a madu jan hpe myit dik shangun ai ni tai ga, tinang na madu wa hpe myit dik shangun ai ni anhte tai sa wa ga. Shawlu hkawhkam zawn e na i, kadau kadap n rai ai, Karai Kasang a magam gun ni she galaw ai magam bungli hpe shi sa galaw kau dat ai dai zawn n galaw ga, Karai Kasang a myi maza ai hkawhkam n byin na matu, anhte ni grai ahkyak ai. Dawi hkawhkam gaw majan pa hta shi nga ra n nga n ta, nga agyau taw nna, Uria a madu jan hpe mu na roi kau ai. Dai lam gaw hpa baw shanla lu ta ngu shaloi, dai ni anhte Chyum laika hti ra ai ten, Chyum laika hti ga, akyu hpyi ra ai ten, akyu hpyi ga, bungli galaw ten, bungli galaw ga, akyu hpyi ten, akyu hpyi ga, Chyum laika hti ten, hti ga, rai yang anhte yubak galaw na n dum mat na re, yubak galaw na lam anhte kaw n pru na re, kaja dik ai hku anhte ni asak hkrung sa wa ga, jam jau nga wa hpe anhte karum na matu, galoi mu hkum malap, Zahte wa zawn, hkinjawng wa zawn, Lewi wa zawn, matsan mayan re ni hpe mu yang n karum ai ni anhte n mai tai ai, ndai ni hpe n mai yu la ai, i, Karai Kasang magam gun nga tim, hkinjawng nga timung, damya hkrum ai wa hpe pyi n karum ai lai maw wa yang, anhte asak hkrun lam gaw a laga sha rai nga ai. Dai majaw, ndai ni hpe anhte n mai yu la ai. Grau kaja hku na anhte asak hkrun lam hta asak hkrun na grai ahkyak ai. Kataw ai masha hpe mu yang, anhte dun sharawt na ga, Samari masha wa zawn, damya hkrum ai wa hpe sai kayau ai ngu nna yu kaji hkrum timung, dai hku karum ai lam gaw Karai Kasang a man hta myi man pa nga ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam hta tinang mung n mai gumrawng ai, lani mi n yang lani mi kataw chye na re, kataw chye yang mung bai rawt u, magwi gaw kataw chye timung, bai rawt ai, i, dai majaw tinang asak hkrun lam hta Karai Kasang hte hkawm sa ga, myit malai lu nna wa wa hpe anhte ni hkap la ga, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra na, anhte hpe hkye hkrang la ai. Dai ni anhte mung masha wa mara hpe raw ya yang, anhte hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re ai, alu asak jaw ai lam hta lahpawt ai lam n mai nga ai, i, hkang ni nga jang gaw, alu jaw ai lam hta shanhte lahpawt ai myit n nga ai, gaja wa shanhte shakut shaja ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai, let chyaw tin ai Karai Kasang shanhte hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Hpang jahtum hta Abraham zawn e na, Karai Kasang a ga hpe madat mara ga, Karai Kasang sa u nga de sa, Karai Kasang dung u nga wa dung, Karai Kasang tsap u nga tsap na grai ahkyak ai. Abraham gaw da, dai zawn na gade hkawm timung, shi du ai shara hta tawn hkung rit tawn ai ngu hpe chye lu ai. Karai Kasang hpe shakawn hkungga galoi ma shi nga ai. Dai ni anhte madu ai shara tawn hkung rit tawn ga, akyu hpyi ga, Karai Kasang hte aten la ga, Abraham madu ai shara hta Karai Kasang hpe dai zawn na tawn hkung rit tawn na Karai Kasang hpe daw jau ai, nawng jau ai wa tai wa ai. Yawsep zawn e na, sak hkrung ga, i, agung alawng gade mi hkrum wa timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ga, hpang jahtum ai Israela amyu masha ni law law shi a marang e myi man pa wa ai, Egutu mung ting hta hkrup kat sha lu wa ai ni byin wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta ndai ni zawn e na, asak hkrung sa wa ga, ngu na, dana de lu la ahkying aten hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte, naram mi n-gun jaw re, na la ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ai chyeju jaw ya u ga, ngu pyaw hkam kaja hte Karai Kasang kaw na lu lut lu sha chyeju hkam la lu ga law. Grai chyeju kaba sai. God bless you. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.